Mata upu iwa, o le valoanga i le Mesia. Ai le pauli uli pe i le nuu ua puapua ngatia. Whapeo na ia whaalea o ngai nana mua le nuu o sepulo na ma le nuu o na whatali. E whapeo na ia whaamamalu inai i o na po amuli. O le ala i le vai, o le mea i talane o iowitana, o kalileia o nuu ese. O le nuu sa vavali le pauli uli, walato wiloa le malamalama tele. O e sa no nofo i le nuu o le ato le oti. Ua pupula mai ante i lato le malamalama. Ua e whato o teleina le nuu. Ua e whateleina lo lato fia. Lato te fia i o uma. E pe ona fia i le sele ngā saito. E pe ona oli o i lato ua e tufa ete. Awa ua e ngā wia le amo o lana avenga. Ma le sasa na ilona ua. O le to o le na sawa ia te ia. Pe ona fai le aso mitiana. A wao se e vai uma o e ua whase eina. Ua taalili i le taua. Ma le ofu ua lilo ia i le toto. E susunu ina ia mea. E fai fo i mawhawhi o le afi. A wao ua whanau mai mo i tātou le tama. Ua foina mai mo i tātou le atali. E lona ua le malo. E ingofo i o ia o le silisili ese. O le faipule. O le atua malosi. O le tama o le whaavavau. O le alii o le filemu. E le aise me ngata mai ai o na tele o lona malo ma le filemu o lona malo i le nofo alii o tavita ma lona malo. E whatu mawina. Ma wha mausali le wha masinonga ma le amio tonu. E afua mai i o na poe o i le whaavavau. E whaia lea mea i le maa le ngāo i o vau au. Na tuuina mai e lea tuala na fionga ia Iakopo. Ua pa umai fo ia Israel. E iloa i fo ia le nuu uma. O e wharoima mai e ononofo i Samaria. O lo whapea mai le whaamau lunga ma le whaafewheteina o lātou loto. Ua solo ma ao mea. Ai mātou te atia e maatalai. Ua tatu uina su ka moru. Ai mātou te sui a rasi. O le mele whaoso i nātua i ate i lātou i ovo e ua ita i a resina. Na te awatua fo i a upenga i e ua ita i ate i lātou. O suvi e luma ma filisitia i tua. Lātou te aina lava i sara e luma le ngutu wa whaamanga. E ui lava ia mea uma. E le ililiu e selo na tosa. Ai whaalolo pea lo na a ao. A wā ua le fo i maile nuu i le na te taia i lātou. O Yehova au fo i wa lātou le sa ili i a te ia. O le mele vavai e se ina ia Yehova le uluma le i o Israel. O le laupama ato ma le fiso i le aso la vai tasi. O le toe ina ma le ali imamalu. O le ulu lea. O le profeta ua au i le pepelo. O le i ulea. A wā o e ua whai mataitai o le nei nuu. Lātou te whaase se ina i lātou. O e ua taitaina fo i lātou. Ua wha umatia i lātou. O le mele le fia i le li o lātou tau li lea. E lea lo fo i o ia i lātou tama ua umatua. Ma o lātou whawhine ua oti a lātou tane. A wā o i lātou uma ua wha le mata uma whai ami o leanga. Ua tautala fo i ngutu uma i mea leanga. E ui lava i ia mea uma. E le ililiu e selo na tosa. Ai whaaloa loa pea lo na a au. A wae mula mi o leanga e pe o le afi. E susunu i naila au tutui ma la au tala. E whaamuina fo i le vau filifili. Ua ai i lātou peisea i se asu whaanitu. O le to sao i o vau au. E susunu ai le lau eli. E whaia fo i le nu e pei o whawhio le afi. Lātou te le alofa le tasi i le tasi. E sa i le tasi i le tūtau matau. Ai fia ai pea. E ai fo i le tūtau wanga vale. Ai le ma ona lava.
e taitasi maai le aano lona lava lima. E aina e wharoima e manase. E aina foi manase e wharoima. E whaatasi i la ue whaasanga tau i a yuta. E ui lava ia mea uma. E le ili liu e selo na toa sa. Ai whaaloaloa pea lona a au.